Muchas veces hemos visto y realizado cierto tipo de movimientos articulares de tal manera que estos emiten cierto sonido característico de las mismas. Estos movimientos pueden ser los que se muestran a continuación en el video. Estos movimientos de presión sobre las articulaciones no solo se dan a nivel de las articulaciones interfalángicas, sino también a nivel de otras articulaciones del organismo. Por lo tanto, resulta curioso conocer el origen de este tipo de sonidos que van a emitir las articulaciones. Entonces, los chasquidos o ruidos de las articulaciones son considerados como ruidos fisiológicos, normales. Estos ruidos son muy comunes y se originan por la presencia de burbujas de aire en el fluido sinovial, es decir, en el líquido de la articulación, la cual va a estar compuesta por oxígeno, nitrógeno y dióxido de carbono, y por la salida de los ligamentos al saltar de una superficie a otra. Por lo general son frecuentes en las personas que no presentan ningún trastorno de la articulación. Estos sonidos frecuentemente se los realizan cuando se aplican movimientos cotidianos, tal es el caso de cuando nos levantamos de la cama, cuando nos agachamos, cuando caminamos, cuando corremos o cuando realizamos el estiramiento de las extremidades como flexión, extensión, rotación u otros movimientos. Al hablar de las articulaciones, tenemos que estas van a estar rodeadas por una cápsula sinovial con un líquido y cierta cantidad de gases, cuya principal función es la de lubricar las articulaciones, para que los huesos no se desgasten. Para provocar el chasquido a nivel de las articulaciones, se coloca la articulación en una posición determinada, la cual va a hacer que se cree un espacio entre los huesos y aumente el volumen de la cápsula sinovial. Esto a su vez crea una zona de baja presión, la cual provoca que los gases salgan del líquido sinovial en forma de burbujas y estallen, lo que va a hacer que se produzca el sonido de crujido característico. Aquí también pueden participar los ligamentos o tendones, pero estos lo hacen en menor medida en relación a los gases. Los sonidos o crujidos de las articulaciones son sonidos normales en articulaciones que no presenten cualquier tipo de patologías. Muchas veces se ha dicho que este tipo de crujidos intencionales pueden causar lo que son artritis u otro tipo de patologías, pero se ha descartado este tipo de afirmaciones, puesto que no se ha visto evidencia de que realmente sea un efecto de la causa de estas patologías. Tal es el caso de un estudio de Donald Horner, en el cual se mantuvo crujiendo las articulaciones de los dedos durante casi 50 años, específicamente en su mano izquierda, para constatar de que pasado todo ese tiempo el desgaste articular en ambas manos era idéntico. Es decir, que no iba a haber signos de una mayor degeneración en la mano en la cual se ha estado crujiendo los dedos durante todo ese intervalo de tiempo.